Now it's okay. ॐ वक्रतुण्डमहाकाय कोटिसूर्यसमप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णुः गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुः साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम् पठामि संस्कृतं नित्यं वदामि संस्कृतं सदा ध्यायामि संस्कृतं सम्यक् वन्दे संस्कृतमातरम्। अस्तु, अद्य किञ्चित् बन्धुवाचकशब्दानाम् अभ्यासं कुर्मः वा? मम मातामहः हैदराबाद् नगरे वसति, मातामही अपि बहु कार्यं करोति। तस्याः इदानीं 90 वर्षाः सम्पन्नाः, किन्तु समयस्य सम्यक् उपयोगं करोति। इदानीमपि पाकं करोति तावत्। मातामहः बहु पठति, संस्कृतम्, आङ्ग्लभाषायां। तस्याः चरित्रे बहु इच्छा अस्ति। भारतीयचरित्रमस्ति, विश्वस्य चरित्रमपि बहु पठति। इदानीं भवद्भिः अपि तावदेव किञ्चित् वदन्तु। अनिलमहोदय प्रारम्भं करोतु। आम्, अहं पितामही कोलकाता नगरे। मम पिता क्षम्यतां। मम पितामही कोलकाता नगरे वसति। मम पितामही 91 वर्षं वर्षीय भवति। भवती अनेक जैन धार्मिक पुस्तकान् पठितवती। इदानीमपि पठति वा? इदानीं स्वल्प किञ्चित् पठति। न पूर्ण सम्यक् नास्ति। आरोग्यं सम्यक् नास्ति वा? आरोग्यं सम्यक्, पूर्णम् आरोग्यं सम्यक् नास्ति। अहं धर्मस्य ज्ञानं पितामहीतः उपार्जनं करोमि।
उपार्जनं करोमि, उपार्जनं कृतवान्, प्राप्तवान् अपि वक्तुं प्राप्तवान्। शक्यते। So, पितामही अपि अस्ति वा? पितामह अपि इदानीं नास्ति। इदानीं कृष्ण महोदय। मम माता हैदराबाद नगरे अग्रजस्य गृहे वसति। सा 80 वर्षाणि भवति। सा 80 वर्षीया 80 वर्षीया अस्ति भवति। 80 वर्ष 80 years. 80 years. She's 80 years, and I don't know how to put it, but she is the one taught me all the Bhagavata and slokas and everything. That's not in English, Sanskrit. yes, प्रयत्न करोति। अद्यपि किञ्चित् संस्कृतपदानि सन्देहम् अस्ति। अहं मम मातस्य सम्भाषणं कृतवान्, मातुः सम्भाषणं कृतवान्। मम माता संस्कृत परिज्ञानं बहवः अस्ति, बहु अस्ति, and I don't know how else. अजय महोदय, नमस्ते। भाववाचक शब्द नाट् भाववाचक बन्धुवाचक शब्दानां प्रयोगः अस्ति। किञ्चित् बान्धवानां विषये वक्तुं प्रयत्नं करोतु। Maybe you can give someone else one try, then you can see how we are doing. अस्तु परमेश्वरन् महोदय। तत्र नास्ति। सर्वेभ्यः सुप्रभातम्। सुप्रभातं महोदय। मम मातामहान् मातामही नास्ति, मम मातुपितामहन् अस्ति। सः मातुपितामह and मातुपितामही स्तः। मातुः पितामहः अस्ति वा? मातुः पितामहः, मातुः पितामही स्तः। कति वर्षीयौ स्तः? मातुः पितामहान् 95 आयु, 95। पितामही 90 वर्षीय। Pitamahi of your mother? Madu Pidamahi, that is my mother's mother. Sorry, I think I made a mistake. Mama Madu Pidamahi भी अस्ति। मम श्वशुरः अस्ति। श्वशुरः और श्वशुर और श्वशुर स्तः। तयोः आयुः 85 तथा 80 वर्षः सः। तौ बॉम्बे नगरे
वसतः वसतः मुम्बैनगरे वसतः अहं संस्कृतपठनं विद्यालये कृतवान् मम श्वशुः मम गुरु समानः अस्ति सा मम पठनार्थं महाभारतं रामायणं भागवतं पठनार्थं सहायं कृतवती मम परिचयः तया द्वारा आसीत् तदा मम पत्नी अपि मम सहायं कृतवती भवत्याः पत्नी अपि पठति संस्कृतं जानाति वा किञ्चित् जानाति मम विद्यालये संस्कृतम् एकः विषयः अस्ति सः वयं संस्कृतमेव पठितवन्तः किञ्चित् किञ्चित् जानीमः अस्तु हा अग्रे अजय महोदयः वा सरस्वती महोदये वा मम पितामहः अस्ति पितामही नास्ति वा मम पितामहः उच्चैः वदतु न श्रूयते मम पितामहः अस्ति पितामही नास्ति वा मम पितृव्यः कृषकः अस्ति मम पिता वणिजकः अस्ति वाणिज्यं करोति वा वाणिज्यं करोति मम माता गृहिणी अस्ति ते मम ग्रामे वसन्ति ते मम ग्रामे वसन्ति वसतः माता पितरौ द्विवचनं किल I think he's telling for everyone. सर्वे ग्रामे वसन्ति भवतः ग्रामः कुत्र अस्ति मम ग्रामः बिहार राज्ये अस्ति अजय महोदय क्वारंटाइन कुर्वन् अस्ति इदानीं क्वारंटाइन समाप्तं वा नास्ति इदानीमपि गृहात् एव कार्यं करोति वा गृहे कार्यं करोमि क्वारंटीन समय परश्वः समाप्तं भवति अस्तु सम्यक् सरस्वती महोदय मम पितामहः पितामही मातामहः माता पितरौ सर्वे स्वर्गं प्राप्तवन्तः
मम पितामहः ज्योतिषशास्त्रे विद्वान् मम आसीत्। पिता अपि ज्योतिषशास्त्रं पठितवान् मम माता पिता पितरौ मम माता श्लोकं सर्वे शिक्षितवन् नाट् पठितवती टाट् पाठितवती। पठितवती मम अग्रजा चेन्नैनगरे वसति सा 68 वर्षम् अस्ति वर्षीया अस्ति। सा मम द्वितीयमाता इव। समानं सा द्वितीया माता इव। द्वितीया माता इव सा बहु प्रीत्या प्रीत्या सर्वेषां पालयति, सर्वैः सह सम्भाषयति। मम पिता मम गुरुः सर्वे विषया शिक्षितवान् पाकं वा गृहकार्यं वा इवन् स्टडीस् विद्याभ्यासं सर्वे मम पिता शिक्षितवान् अहं मम पितास्य प्रिय पुत्री डार्लिंग सम्यक् सम्यक् स्वप्ना महोदय। मम मातामही पितामही पितामह not there, नास्ति, स्वर्गं प्राप्नोति। मम माता पितरौ कोयम्बतूर् नगरे वसतः मम माता in her younger days, how do I say that? यौवनावस्थायां बाल्यकाले okay, maybe when I was little, how do I say? Okay, when मम I was little, बाल्यकाले मम माता बालविहार शिक्षिका अस्ति शिक्षिका अस्ति आसीत् she was teaching आसीत् correct मम पिता क्रिकेट रणजी ट्रोफी अंपायर सम्यक् आसीत् बैडमिंटन एव अंपायर आसीत् बैडमिंटन अपि क्रीडति स्म न क्रीडति स्म अंपायरिंग बैडमिंटन अपि इदानीं आरोग्य सम्यक् नास्ति
So mama mata 3 years ago, 3 varshe, त्रयः वर्षाणां पूर्वे. 3 years before or since 3 years? Stroke. Pakshavata. So karyam कर्तुं न शक्नोति. So इदानीं सम्यक् वा? इदानीं किञ्चित् no, नास्ति, किञ्चित् बहु किञ्चित् actually. स्वयं भ्रमणं करोति वा? न, स्वयं न. मम माता Sevika. Is that what I said? Care lady is there to help us. Sevika asti. तस्याः सहायेन, सेविकायाः सहायेन कार्यं किञ्चित् गृहे एव चलति, प्रयत्नं चलितुं शक्नोति. प्रयत्नं करोति. That's good. मम पिता गृहकार्यं कृतवान्. सम्यक्. गृहकार्यं करोति, इदानीमपि करोति वा? करोति. कृतवान् न, करोति, इदानीमपि करोति. ओके, इदानीम् अपि करोति. That's it. I don't have anything else to say. भवती कोयम्बटूर् नगरे कदा गतवती? March, January end I went. संस्कृते January मासे अन्ते from January to March. जनवरी जनवरी मासान्तः till March. March पर्यन्तं. March मासं पर्यन्तं कोयम्बटूर् नगरे गतवती आसम्. इदानीं पूर्वम् अनन्तरं तत् दृष्टवन्तः किल? तत् इदानीं कक्षायां बहु आनन्दं भवति. अहं कक्षाया सहपाठिनः अनेकविषय जानाति. रहस्यविषयान् अपि जानाति. अस्तु, पूर्वम् अनन्तरम् इति तद् चलनचित्रं दृष्टवन्तः किल? कक्ष्यायाः, स्वस्यं कक्ष्यायाः. इदानीम् अहं वाक्यद्वयं वदामि. भवन्तः तस्य पूर्वम् अनन्तरम् इति उपयुज्य पुनः वाक्यं
Aham actually I wanted to type but I didn't get time, so too many activities. Shri Krishnah Mathuram gacchati Kamsam hanti. These are the two sentences. So use Purvam and then Anantaram. Anila Mahodaya. Ajay Mohoday. Ah. श्रीकृष्णः पूर्वं मथुरां गच्छति अनन्तरं I am not able कंसं हन्ति. श्रूयते भवान्. You are not able to hear. उच्चै वदतु. अहं शृणोमि. Samyak. Yeah, samyak. श्रीकृष्णः पूर्वं मथुरां गच्छति अनन्तरं कंसं हन्ति. मम कर्णो न सम्यक् नास्ति. तावत् न महोदय. Hananath Purvam, like that. Have you worked on this? Which was the book number, Pravesha? 7, 9. नवम पुस्तिकायां अस्य विषये किञ्चित् अभ्यासः दत्तः. नवम पुस्तिका भावे प्रयोगः अस्ति. भावे प्रयोगः वा? हा, तदपि कर्तुं शक्यते किल इदानीं? अहं पुस्तकं नास्ति. ड्रैव् गूगल ड्रैव् अस्ति. आमाम् अस्ति किल? अस्ति. अस्तु, पूर्वम् अनन्तरम् इत्येव वदतु, तदनन्तरं भावे प्रयोगं कुर्मः. आमाम्. अस्तु, बालकः अनिलमहोदय, बालकः क्रीडाङ्गणं गच्छति, कन्दुकं क्षिपति. ओके, बालकः पूर्वतः बालकं पूर्वं बालकः क्रीडाङ्गणान् गच्छति, अनन्तरं कन्दुकं क्षिपति. पाचकः कृष्णमहोदय, पाचकः तण्डुलं पचति, पाचकः पायसं पचति. I haven't done the exercise, man, but is it Purvantaram? Purvam Pachakah Tandulam Pachati Anantaram Payasam Karoti or Kurvanti. भगीरथः तपः करोति, गंगाम् आह्वयति. सरस्वती महोदय, हाँ, परमेश्वरन महोदय. भगीरथः पूर्वं what is the sentence? तपः करोति, अनन्तरं गंगाम् आह्वयति. गंगा जह्नु महर्षेः आश्रमं प्रविशति, गंगा हरिद्वारे प्रवहति. गंगा पूर्वं जह्नु महर्षि आश्रमे प्रविशति, आश्रमं प्रविशति, तदनन्तरं हरिद्वारे प्रवहति. स्वप्ना महोदय, छात्राः वेदान् पठन्ति, छात्राः उपनिषदः पठन्ति.
Upanishadah Pashtanti. Okay. Pathanti, right? Okay. So Chhatraah Purvam Vedan Pathanti. Anantaram Upanishadam Pathanti. Upanishadah Pathanti. Right? Upanishadah Pathanti. अस्तु इदानीं But in the video, I wanted to say in the video, the class was different. yes They used Panchami and Shashti. yes there are rules actually. If you have understood the rules, it would be easier, isn't it? What are the rules actually? So there are two rules to be followed while applying Purvam and Anantaram. What are the rules? So Anantaram, it's a Shashti Vibhakti. So the example was Ramaha phalam khadati griham gacchati. So Ramaha phalasya khadanasya anantaram griham gacchati. Then Ramaha grihasya gamanat purvam phalam khadati. That is how the video was. Yes. No, we are going to that only now. But okay. This is simple. Yes. You are asking. You are talking about 46th video only. Correct. सर्वे दृष्टवन्तः किल? अर्ध दृष्टवान्. सम्पूर्णं न दृष्टवान्, समयः न अभवत्. अस्तु, ओके. चित्रं द्रष्टुं शक्यते वा? अत्र काकः शिलाखण्डान् क्षिपति, जलं पिबति. इदानीं भावे प्रयोगस्य प्रयत्नं कुर्वन्तु. इदानीं काकः क्षिपन् करोति. काकस्य शिलाखण्ड क्षिपन् करोति. काकस्य न, काकस्य शिलाखण्डस्य क्षिपन् करोति. काकः शिलाखण्डस्य क्षिपन् करोति. क्षेपणं, क्षिपण् नास्ति, क्षेपणं. काकः शिलाखण्डस्य क्षेपणं करोति. क्षेपणस्य अनन्तरं जलं पिबति. पिबन् करोति. जलं पिबति एव. भावे प्रयोगे वो पानं करोति. पानं करोति. पूर्वम् उपयुज्य. ओके. काकः जलपानात् पूर्वं शिलाखण्डान् क्षिपति. जलपानात् पूर्वं शिलाखण्डान् क्षिपति. Can you repeat again, please? काकः जलं पिबात् पूर्वं जलपानात् पूर्वं शिलाखण्डं क्षिपति. जलस्य पानात् पूर्वं? जलस्य पूर्वं is पंचमी. No, I know, but you're saying Jalasya panat. Panat is Panchami. Panat is Panchami. Jalasya.
जलपानात् काकः जलस्य पानात् पूर्वं शिलाखण्डं क्षिपति. क्षिपति. To use the other one, Anantara. काकः काकः शिलाखण्डस्य क्षेपणस्य अनन्तरं जलं पिबति. शिलाखण्डस्य क्षेपणस्य अनन्तरं जलं पिबति. जलस्य पानं करोति. Ajay Mahodaya. महिलाः नदीं गच्छन्ति, जलम् आनयन्ति. महिलाः नदीं गच्छन्ति, अनन्तरं जलम् आनयति. नद्याः गमनस्य अनन्तरं नद्याः अनन्तरं जलम् आनयन्ति. महिलाः नद्याः गमनम् अनन्तरं जलानयनात् पूर्वं जलानयनात् पूर्वं नदीं गच्छन्ति. बहुवचनं गच्छन्ति महिलाः. अस्तु वा? वेणुवादकः सङ्गीताभ्यासं करोति, सम्यक् वादयति. वेणुवादकः सङ्गीताभ्यासं करोति, अनन्तरं सम्यक् वादयति. No, it will be like this, right? वेणुवादकः संगीत अभ्यासस्य अनन्तरं सम्यक् वादयति. Then वेणुवादकः सम्यक् वादनात् पूर्वं संगीत अभ्यासं करोति. सम्यक् करोति. सम्यक् वादनयात्, right? वादनात्. सम्यक् वादनात्. वादनात्. सम्यक् is अव्यय. अस्तु वा? अग्रिमः षट् चतुर्शत् गृहकार्यं किमर्थं गृहकार्यं नास्ति वा? अहं न जानामि. तत्रापि प्रवेश इत्येव किञ्चित् आसीत्. तृतीयः एकनिमिषं. प्रश्नः कः प्रश्नः? गृहकार्यं किमर्थं नास्ति? अवकाशः तदपि प्रवेश इति मन्ये. प्रवेशपुस्तकम् एव मन्ये. परीक्षार्थं प्रिपरेशन्
Preparation. अभ्यास कर्तुम् अभ्यास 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 कर्तुम् अवकाशः दत्तवन्तः इतः पूर्वं यत्किमपि पठितवन्तः तस्य पुनरावर्तनं करणीयम् इति इदानीं गृहकार्यं न दत्तवन्तः। अस्तु, श्रीकृष्णः गोवर्धनगिरिम् उन्नयति, भक्तान् पालयति। कृष्णः गोवर्धनगिरिम् गोवर्धनगिरि उन्नयति उन्नयतस्य उन्नयनस्य अनन्तरं what did you say? भक्तान् रक्षति रक्षति। श्रीकृष्णः भक्तान् रक्षणात् पूर्वं भक्तानां भक्तानां रक्षणां पूर्वं रक्षणात् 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 पूर्वं गोवर्धनगिरि उन्नयति। But he is Palayanat Purvam, right? Rakshanat or Palayanat Purvam. रक्षणात् एतदपि वक्तुं शक्यते। I simply used something. That's all. Rakshana is better. महिलाः रङ्गवल्लीं रचयन्ति, दीपं प्रज्वालयन्ति। रङ्गवल्ली रचस्य रङ्गवल्लीं रचयन्ति। रङ्गवल्यस्य रचयसि। रङ्गवल्ल्याः रचनस्य रचनायाः अनन्तरं दीपं प्रज्वलन्ति। दीपान् many lamps दीपान् प्रज्वलन्ति। प्रज्वालयन्ति। Prajwalanti is self burning, right? It's burning. Yeah. Prajwalayanti is to do. Okay. महिलाः प्रज्वालनात् पूर्वं रङ्गवल्लीं रचयन्ति। बालिका रहस्यं शृणोति, बालिका हसति। बालिका रहस्यस्य शृणयस्य अनन्तरं हसति। षष्ठी आगन्तव्यं किल? शृणनस्य बालिका रहस्यस्य हसति।
बालिका बालिका हसनात् हसनात् पूर्वं पूर्वं रहस्यं शृणोति श्रवणस्य धीवरः मत्स्यबन्धं प्रसारयति मत्स्यान् धारयति संग्रहति What did he say for the next? मत्स्यबन्धः मत्स्यबन्धस्य प्रसारणस्य अनन्तरं मत्स्यान् जालं संगृह्यति संगृह्यनात् अनन्तरं पूर्वं संग्रह्यति, right? संग्रह्यति ग्र नास्ति गृ संगृह्यति गृह्यति. You see the first two sentences again. धीवरः मत्स्यबन्धनस्य नो मत्स्यबन्धं प्रसारयति मत्स्यबन्धनं means मत्स्यबन्धस्य प्रसारणस्य अनन्तरं संगृह्यति धीवरः संगृह्यनात् पूर्वं मत्स्यबन्धं प्रसारयति Masyan will be Masyanam, right? Matsyanam. So Dhivaraha Matsyanam Prasarayati. Agreement. अन्नदातारः पूर्वं अन्नदातारः कदलीदलं स्थापयन्ति अन्नं भोजनं परिवेषयन्ति कदलीदलं तत्र बहवः सन्ति किल दलान् Kadalidalan is banana leaf. No. Banana leaves. Okay. Sthapayanti. Sthapayati. No. दातारः कदलीदलान् स्थापयन्ति मातारः is मातारः okay अन्नदातारः दातारः आमां भोजनं परिवेषयन्ति अन्नदातारः कदलीदलानां अनन्तरं भोजनं परिवेषयति अन्नदातारः
भोजनस्य परिवेशयनात् कदलीदलान् परिवेशनात् पूर्वं कदलीदलान् स्थापयन्ति कदलीदलान् स्थापयन्ति अन्नदातारः कदलीदलानां स्थापनस्य भोजनं परिवेशयति अनन्तरं स्थापनस्य अनन्तरं चर्चा अनन्तरस्य विषये एव अस्ति किल Why will it be स्थापनस्य? Yeah, it should be बहुवचनं, right? Yeah, स्थापनाम, right? स्थापनस्य स्थापनानां. For action also you have to put by बहुवचनं. Because kadli dalan, Yes. right? Kadali dalanam. But I don't think that that kind of usage I have not come across, not much. Maybe we will check with whether there also we should use bahuvachanam or not. I'm thinking this is how it is sounding right. Annadatarah kadali dalanam स्थापनस्य भोजनं परिवेशयन्ति अनन्तरं why am I missing अनन्तरं स्थापनस्य अनन्तरं भोजनं परिवेशयन्ति अन्नदातरः भोजनं This I'll check and tell. Then Urmaha Dandam Dharayati Mandam Chalati. Urmaha Dandasya Dharyasya Mandam Anantaram Mandam. Dharyasya or Dharayisya? Dharanasya. Anantaram Mandam Chalati. Urmaha Mandanat Chalat. Mandam Chalanat. Mandanasya nasti. Mandasya chalanat. Mandasya chalanat dandah dharayati. Purvam dandah dharayati. Mandam Chalanat, right? That is what the example says. No. That is what the example says. Oh, both. Ramaha grihasya gamanat purvam phalam khadati. That's the example. So, kurmaha mandasya chalanat purvam dandaha dharayati. They have safely not used any bahuvachanam here. Oh, this one I missed. Shishuhu Dronyam Upavishati Jalena Kridati. Shishuhu Dronyaha उपविश्यस्य Dronyam asti किल Dronyaha उपविश्यस्य उपवेशनस्य अनन्तरं what is the second sentence? Swapna Madhya, where are you referring the text? Jalena Kridati. So whatever she's saying, I'm just listening, and then that's the reason I'm breaking this fast. No, Swapna Madhya said they have. You also said they have.
नवमकक्षायाम् नवमः अस्ति किल? पाठः प्रवेशः प्रवेशः कति पृष्ठः अस्ति पुस्तक कुत्र Just she's using the example alone. Just udaharanam. yeah Just the example, not the words. आमां शिशुः वदतु सरस्वती महोदय। शिशुः द्रोण्याः उपवेशनात् उपवेशनस्य अनन्तरं जलेन क्रीडति। शिशुः जलस्य क्रीडनात् पूर्वं द्रोण्याम् उपविशति। So there in the example, we have the karta, that is Prathama Vibhakti, and then we have Dvitiya Vibhakti and the action, Kriya Padani. So the Dvitiya Vibhakti becomes Shashti Vibhakti for the Anantaram, and even the action also becomes Shashti Vibhakti. The second part, it's exactly the same after Anantaram. When we use Purvam, the karta same, Prathama Vibhakti, and Gruham becomes Gruhasya, and Gachati becomes Gamanat, that is Panchami Vibhakti. That's what we are doing here. No? So in this case, Dronyam, Dronyam is द्रोणी इकारान्त स्त्रीलिङ्गं किल? षष्ठी विभक्ति किम् अस्ति? Dronyaah. No, but in the sentence, when you say Shishuhu, Dronyam, that is Saptami Vibhakti, right? It's the same? द्रोण्या एव द्रोण्याः My question is, when you have the two separate sentences, Ramaha Bhalam Khadati, Gruham Gachati. So, Ramaha is Prathama Vibhakti, Bhalam is Dvitiya Vibhakti, right? Khadati. So, in our example, Shishuhu Dronyam Upavishati. Is Dronyam is Saptami Vibhakti, right? Saptami. So even then we have to convert that to Shashti Vibhakti. No, that have they said only you have to do only from Prathama and Dvitiya? I don't know. I'm just. Have they given such a rule? Oh, it's not there. Okay. I haven't watched the video, so I don't know. Whatever you're teaching, I'm just grasping from that. Yeah, okay. Then, Devaha, Danavaha, cha militva samudram mathnanti amrutam prapnuvanti. Devaha, Danavaha, cha samudrasya militva samudrasya madhanasya manthanasya anantaram amrutam prapnuvanti. Devaha asuraha cha militva amrutasya तत्र किम् आगच्छति? पञ्चमी विभक्ति प्राप्ति शब्दस्य प्राप्तेः अनन्तरं पूर्वं
प्राप्तेः पूर्वं समुद्र मन्थनं कुर्वन्ति समुद्रं मथनन्ति मथनं कुर्वन्ति मतनं मंथनाति मथनन्ति मथनन्ति It cannot be like this. Devaha amrutasya प्राप्तेः पूर्वं दानवाः मिलित्वा समुद्रं मथनन्ति. They did it together, no? So देवाः दानवाः च मिलित्वा अमृतस्य प्राप्तेः पूर्वं समुद्रं मथनन्ति. This is very easy. Mata shakan kartayati bhojanam pachati. This is like the example. Mata pakam karoti. शाकान् कर्तयति. माता शाकस्य कर्तरस्य अनन्तरं पाकं करोति. शाकान् इत्यस्ति किल. ओके शाकानां कर्तयति शाकानां कर्तरस्य अनन्तरं पाकं करोति. कर्तयनस्य is it कर्तनस्य कर्तयति कर्तनं कर्तनस्य एव. So माता पाकस्य करणात् पूर्वं शाकान् कर्तयति. So Karanat and कर्तनस्य इत्युक्ते भावे प्रयोग अस्ति वा? I am asking like भावे प्रयोग these are. Yes, that's what we are doing, no? No, these are the bhave prayoga words, right? Param is act of doing something they are told. Act of doing. That is bhave prayoga. Bhave prayoga is also kriya vachinah. What I have heard is that sakarkama, akarkama, kriya when they use akarkama kriya, it is bhave prayoga. That is I have studied. But here the example they are given differently. बालिका पाठं पठति पाठं विस्मरति. She is confused actually. बालिका पठनस्य अनन्तरं विस्मृति. पाठं विस्मृति. बालिका विस्मरति. बालिकाः पाठस्य विस्मरणात् पूर्वं पाठं पठति. अस्तु, एका कथा अस्ति. भारतीयाः बहु पंडिताः आसन्. एकवारं कथां पठामः, तदनन्तरम् अन्वयम्. प्रारम्भं करोतु अजय महोदय. न दृश्यते वा?
एकनिमिषम् इदानीं दृश्यते वा? अजय महोदय अस्ति वा? विद्या विद्यते अमृतम्। विद्यया विन्दते अमृतं। भवान् किञ्चित् उच्चैः वदतु, सम्यक् न श्रूयते। विद्या विद्यया विद्या विद्यया विन्दते अमृतम्। पुरा धारानगरे भुक्कुण्डो नाम कश्चित् कृतविद्यो वीरचोरो बभूव। अनिल महोदय, Is it Sanskrit? What a tough sentence. सह कस्यचिद्रात्रौ कस्यचिद्वणिजः सदनं प्रविश्य महार्घाणि भूषणानि मुषित्वा गृहं प्रति न्यवर्तत। कृष्ण महोदय, निभृतं सरल भाषा। Not understood anything. Too tough. निर्भृतं सा नगरमार्गे निर्गच्छन् आरक्षकैर्लक्षितो गृहीतश्च। Why is it so difficult? प्रातरेव तं निगडितहस्तं ते राजान्तिकं निन्युः। राजा चे राजा, right? राजा च तम् अवलोक्य। Should I break it? तम् अवलोक्य पोयम् इति आरक्षकान् आरक्षका आहुदेव कुम्भीलको यमिति कुम्भीलको अयम्। कुम्भीलको अयं तीतायाम् रात्रौ मणिकारवीथ्यां कस्यचिद्वणिजो वसतिं खातुपातमार्गेण प्रविश्य भूषणानि चोरयित्वा बहिर्गच्छन् अस्माभिर्गृहीत आनीतश्च। अजय महोदय, श्रुत्वा देवः प्रमाणम् इति। अग्रिममपि पठतु। तेषां वचः श्रुत्वा राजा कुम्भीलकम् पृच्छत् रे अपि सत्यं यदेते कथयन्ति।
भुक्कुण्डस्तावादात्मनं भुक्कुण्डस्तावदात्मनः कृत्यं निह्नोतुमशक्नुवन् क्षणं तूषणीमास्त। भूयः सा भ्रभण्डं भ्रूभङ्गः भ्रूभङ्गं पृष्टः सः देव प्रसीद अहमतीव दरिद्रोऽस्मि। अतीव अहमतीव अहमतीव चौर्येणैव मया जीवनं चौर्येणैव मया जीवनं क्रियते क्षम्यताम् इत्यवदत्। तच्छ्रुत्वा here it should be kupito. There is I'm typing, I didn't know. kupito raja vadadhandam vyadhatha. सुधीः भूकुण्डः सुधीः भूकुण्डः दुस्सहाम् इमां राजाज्ञां श्रुत्वा वृषं व्याकुलीभूतोऽपि स्वकवितया दण्डात् आत्मानं मोचयितुमिच्छन् कविषु राज्ञः परमं वात्सल्यं जानानः प्रत्युत्पन्नमति निर्भीकः प्राह। Can you scroll up? भट्टिर नष्टो भारवीयोऽपि नष्टो भिक्षुर नष्टो भीमसेनोऽपि नष्टः भुक्कुण्डोऽहं भूपतिस्त्वं च राजन् बभावल्यामन्तकः सन्निविष्टः। Nice tongue twisters. तदा कर्णय कविवत्सलो राजा भो भुक्कुण्ड दण्डार्होऽपि त्वं सुकविरसीति मया क्षम्यसे। इतः परमीदृशं कर्म मा कार्षीः इत्युक्त्वा तेन मुष्टं सर्वं धनं तत्तत्स्वामिभ्यः प्रत्यर्प्यः स्वदत्तेन प्रभूतेन वित्तेन तं संभावयामास। भुक्कुण्डोऽपि तदारभ्य त्यक्तचौर्यो राज्ञः प्रीतेः पात्रीभूतः सपुत्रकलत्रः सुखमुवास। So this is the story. How much did you understand? 0. Bhushanan Churitva. So somebody stole some ornaments. Yes. Probably if you read Mahoday, probably we will understand better. The Nanda is a thief. He stole something and he was caught by the police, and the Raja gave him first that is Danda, Mrityu Danda. But then after seeing his Kavita, he
forgave him and gave him money, and he lived happily with his wife and children. That's what I understood. Yes, that's what it is. But Parmeswar, how? have you heard the story earlier? No, first time I also. This is different. No, this is very popular Poetry? actually. In many places, they keep quoting the story. This is I have this past So tense what is is the different. poetry No? that he wrote? This past tense is. This is different. We are using we are coming across so many different lakaras here. So I thought maybe we will try this. Now you people are very good in lat lakaram. Huh? So I thought we should try this. Anyhow, you will be learning next, what is it? Atmanepadi also. So I thought if we do this, we will enjoy. Vidyaya vindate amritam. Pura dharanagare bhukkundaha nama kaschit krita vidyaha. Means Before he is a that, learned fellow. Krita vidyaha. Vidya Vidya Amradam means with knowledge we get Amradam. Yes. That is what they mean. Krita vidya. He is a learned fellow. Dhiraha, choraha. He is a brave person and he is also a thief. Babhuva. He was there. Saha. Krita Vidya means learned. Learned, educated. So who is the Pura Dharanagari? So that is the city. Dharanagari. Dharanagari was the capital of Bhojaraja. Bhukundo is Bhukkundaha is the name The of name of the guy. that Name thief. of the chora. Saha kasyachit ratrau kasyachit Sadit Vanijaha. vanijaha sadanam pravishya maharghani bhushanani mushitva griham prati nyavartata. He stole some valuable ornaments. From a merchant, I think. Vanijaha is a merchant. Some merchant. Sadanam Pravisya. Musitva, what is Musi? Mush is steal. Stealing. Musha steye iti dhatu. So he stole from the merchant. Merchant's griham. Prati Nyavartata. What is Nyavartata? Returned, I think. Return. He was going back. Griham prati. What does Prati mean here? What does Prati mean here? Towards. Griham prati. The usage, I think. Graham Prati. Nibhritam sa nagara marge nirgachan arakshakaihi lakshitah grihitascha. So what do you understand by this? He is caught by the police. Police. Nagara Marge Nirgachan means while going to the Nagara Margam, Arashakai Lekshitaha. Lekshitaha means they saw and got him. Yes. What is Nibhritam? Yes. Nibhritam is silently, something like that. Can you speak that word? Nirgachan. Nirgachan. Arashagaihi. Lakshitaha. Grihitascha. Lakshitaha means captured. Lakshitaha. He was seen by them. Arakshakaihi lakshitaha. Oh, Lakshita, seen. And he was caught. Police, he was caught. No, he was seen by, not caught. Yes, grihitascha. Grihitaha also. Grihitaha cha. And Caught. he was seen and caught him. Seen and caught him. Right? Because of the Tritiya Vibhakti Bahuvachan. Which one? Arakshakaihi. Arakshakai. This is, I think, that passive voice. By the police. Yeah, by the police. So it's a passive voice.
रक्षितः गृहीतः अन्येद्युः प्रातरेव तं निगडितहस्तं ते राजान्तिकं निन्युः. Handcuffed him and they took him to the king. Rajantikam? To near. Antikam is near. Raja Antikam. They Nigaditahastam. Handcuffed. One is Anyetyuhu. Next day. Anyetyuhu. Anyetyuhu. Pratareva. Prataha eva, right? Prataha eva. Prataha eva. Next day. Next day. Anyetyuhu. Okay. Next day by morning. They took him to the near Raja, handcuffed him and took him. Raja cha tam avalokya oyam kaha ayam iti arakshakan aprakshit. Raja, after seeing them, said koyam. What do we see? Iti Arashakan. Who is he? As this soldiers. We are the police. Arakshakaha ahuhu deva kumbhilakaha ayam atitayam ratrau manikaravidhyam kasyachit vanijah vasatim khatupatamargena pravishya bhushanani chorayitva bahihi gachan asmabhihi gृहीतः आनीतः च. Big sentence. So they are saying kumbhilakaha. Kumbhilakaha ityukte thief. Ayam kumbhilakaha. This thief. Atitayam ratrau. Last night. Manikara Vithyam. It's a street of this precious stone. Naranagare Manikara Vithyam. Kasyachit vanijah vasatim. Some trader's house. Khatupata margena. He didn't enter from the main door. Normal. That too. He did a hole and entered through that hole. Pravishya. Bhushanani chorayitva. He the ornaments. Bahihi gachan. After stealing the ornaments. While he was coming out, bahihi gachan asmabhihi gृहीतः आनीतः च. That time we caught him and brought him here. He was caught and brought here. Shrutva devah pramanam. So you yourself decide. That's the meaning actually here. Tesham vachah shrutva raja kumbhilakam aprichat. Re api satyam yadete kathayanti. Is this true what they are saying? Raja kumbhilakam aprichat. Raja asked kumbhilakam, that thief. Is this true what they are saying? Bhukundaha tavat atmanah krityam ninhotum ashaknuvan kshanam tushneem asta. He was he couldn't justify his action, so he kept silent for some time. Bhuyah sa bhrubhangam prushtah saha deva prasida aham ativa daridraha asmi chauryenaiva maya jivanam kriyate. Again he was
looked upon, with a frown by the king. So he said, Bhrubhangam Prishtaha. And he was asked again, Bhuyaha again. Then he said, Deva, O Lord, Prasida. Aham ativa daridrosmi. I am very poor. Chauryenaiva maya jivanam kriyate. What is Prasida? Prasida is forgive me. Yes. Show mercy. Right? Prasida. My life is led only with this robbery. Shamyatam ityavadat. Please forgive me. Tachrutva kupitaha raja vadhadandam vyadhatta. After having listened to this, the angry king gave him the punishment of death penalty. Sudhihi bhukkundaha. He was an intelligent fellow. Sudhihi ityukte dhi is intellect. Prajna shemushimati iti amarakoshe asti. Sudhihi. He was an intelligent fellow. So bhukkundaha dussaham imam rajagnyam shrutva. This having heard this very difficult Rajagnya, Bhrisham immediately, Vyakuli Bhutaha api. He was tensed actually. Still, Svakavitaya Dandat Atmanam Mochayitum Ichan Kavishu Ragnyah Paramam Vatsalyam Jananah Pratyutpannamatihi Nirbhekaha Praha. So, but he knew that the king was very fond of poetry, and the king would encourage poets in his kingdom. So this thief immediately used his brain and he started telling him a poem. Bhattihi nashtaha bharaviyopi nashtaha. Bhattihi ityukte, there was a poet, Bhatti iti. Bharaviyah Kiratarjuneyam likhitavan kila. Saha Bharavi kavihi. They all were, Bharavi api nashtaha. Bhikshuhu nashtaha. Bhimasenopi nashtaha. Bhimasena was so powerful. But he also went. Bhukundaha aham. Bhupatihi tvam. Sa Rajan. Babhavalyam antakaha sannivishtaha. When we are saying, when we are talking about this babha, whatever, grammar or whatever, when we are talking about these mundane things, that antaka has come very close to us. Yamadharmaraja has come very close to us. Tad akarnya kavi last I'm not clear the last two lines. Bhukundaha aham. I am Bhukunda. Bhupatihi tvam. Hey Rajan. Hey Rajan, you are the king. I am Bhukunda. But still, Babhavalyam antakaha sannivishtaha. When we are talking all these things, Yamadharma Raja is coming closer. Death is coming closer to us. Tadakarnya kavivatsalaha Raja Bho Bhukunda Dandarhopi tvam sukavihi asi iti maya kshamyase. Oh, hey Bhukunda, you should be punished, but still you are an excellent poet. That I can see. That's why I am forgiving you. Itah param idrisham karma ma karshihi. Now onwards, don't do this kind of things. Ityuktva tena mushtam sarvam dhanam tat swamibhyah pratyarpya swadattena prabhutena vittena tam sambhavayamasa. So having said this, tena mushtam, whatever he had collected by
this theft, all that wealth he gave back to from wherever he had stolen. All those people were returned their things. And Swadattena Prabhutena Vittena, his from his koshagara he gave a lot of money and some bhava, and the thief was given honored. Yes, the thief was honored. Bhukundaha api tadarabhya yakta chauryaha. Bhukunda, from then onwards, yakta chauryaha, he having given up his Rajnyaha Pritehe Patri Bhutaha, he became he was yes, Patri Bhutaha Saputra Kalatraha, along with his family, his children and wife, Sukham Uvasa. He lived happily. So, can you say the meaning of the poem again, the 4 lines? Bhattir Nashtaha. Bhatti was a kavi. Bharavi api ekah kavi आसीत्. Panchamahakavyam iti uchyante kila. Tatra Bharavehe Kiratarjuniyam api Mahakavyam iti uchyante. Nashtaha means at loss. They all went. See, whatever, wherever you reach, whatever heights you reach in your material life, you anyhow you have to leave this place. That's what he is saying. Bhattihi nashtaha, bharaviyopi nashtaha, bhikshuhu nashtaha. Bhikshuhu ityukte, here they are referring to this beggar. No, not beggars. It is about maybe some great person in bhikshu ityukte saints, sadhus. Bhimasena was so powerful, he also went. Bhukundaha, next we are in the line. Bhukundaha Bhupatihi, we are next. Babhavalyamantakah sannivishtaha. When we are saying babha, papa, babha, everything, when we are discussing these things, antakaha is becoming very clear. Okay, so